nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka ine kwa yaeteire kiro monto asense gatomanya na yaeteire mwanchu murigereria bugeta seni kya Ndizi TV entunde ende na ende na kwirerwe ikase ward ya Bogusero egotoka se bunge ya Kitutu cha South ase kenyoroge koro kwa ngege aiga naona motarire umusubati yo mase yeta Sabina kurende na bwata ayanda ali abatisire agoche gotomenya senchira yo boikirano aiga nonta turasanga muganoye weteira atari make kana nyaratu murumu abokoroka picha kangakire simyaganda isara ya nincho musubati mtu na bwata mange agocha okweresa asomugano oyo iga usasege pinde kiga kya NAYAETEIRE nona ikira aseli sikoliabo turamo nabaminte producer ya Victor Obangi ose Sultani bakubwaterana na Joseph Mokogoti oyu murundi otoikire buyaga iga asenkeye igo no tole na Sabina nguchinde kumukwanira ya maseyemo ekingo gosababe naintwe weikomo elyo nekerenga kyumurobulyo yo iga ekero gwategereire megano yaba mintu bairichinsa chabo gototebya naye tugotigo muntu busaiga nabo komokonya andonsi asokonyara enamba yae yesimi I think ne ya mumuro mwabo nerega abo nabo konyara kwabo kumwakira ukomwabo konyi bonde bwensi buli oranyare buno mugusii igo kabamo naintwe weika omwelyo njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita karibu sana baba Sabina nkwani wana kopakoko aiga nonka seino Nega nonka. ori nero mongine kana strorai Nere mama. pita mo mromino Pita nera mukogoti. aganda inga kwa motebiri ngandangire risara Na motebeti mondangire ribona na NAYAETEIRE munande igakuru na changete gukora maisa yane. ngo ikatorega abu Sabina ntetora totebya marieta ali obatisire mwaka kyoiboire tumanya gochaka amangana y'uburwire bwa bwa maiso Na amarieta to gochaka amalieta ne Sara mekwamba. igo Sabina ndiri yawo nakwana Ya ne ba eri Sabina ne eri nana tere tururira. ehe Eri mbatisire. iri obatisire Salome Sara mekwamba. mwaka kyoiboire Salome kwamboka Makora tinko nyoro. usene miagere ngobwate Miaka na mambo ati 35. ke gwekera 35 nora mosini niga ngai wasomete ngwachete skuru nonyangake Na igete. ndebi bugima bwa korunse buna mwakinete mino mbarenga mwiburetu Minte to iburetu abana batano. Una to iburu abana batano njino mwana gatatu. Abandi mbarororo abandi. Igo mora banyaruka barenga na Banyaruka batatu bamura babiri. nayo munana sabanyaruka Ya munyaruka naro munene. Kurwaro nyaruka yindi. Igo gakina buyagara mwiburu abantu batano. Tukinete buya. One kere yacha guika. Ati kabira iga mwaka 2009 ngakora bona amaiso ngachaka gukora. Tutareka so gukora. Ndatu twende ngora Sabina. Elimo kinete na bana ba mino pita no yokarengari. Pita nero ibo muisopi. Nero mukogoti pi. Aba bande ba mino bononka ibali. Bale chigasi awa urindi bakanya guita chikonda. Chikonda bakuno gukora. Na mwisiko mino monene. Mwisiko mintonera monene konda gukora bukiricho. Lakini nanyomire. Nanyomire. Ngai wasomete ensa omete wode ya Bugusero nsukuru kie gwachete ka. Saint Patrick. Mbuya kwa ibole tulirika. Mbuya na ibole. Ugasoma mpaka ugaikirenga. 6. Standard 6. 6 mugaka agasira mtato minto. Asirete kurekera 6. Ngikia muriete Sabina. Arwarite mna yani arwarite buruire ndi na mtanyure. Imere mukiaga kolira biburi ba umere mukiba. Umenye gitari urenga. Kyabo ko betabante sindani. Kubare metuye. Bara ndi ngo umubari urenga. Kubara kuri gwa kare. Agasira. Kerasira bano maitachi bana amungina tayo gukora kindi yonse. Yasenga nje muri batano. Bana agasinyuko ba. Agasinyu bano mungina bana akacandika bwana tavuga ati none konda tari kunyara. Nkia tari kunyarire konda. Mugondo kwayo kare gukora iga. Isa narindo turagirira. Iga he koru wigete standard 6. Aba bananere ndi naba bakiguchinse irenga bayigete barumba igete gosoma. Abarumba someta kerendi nanchinkara tiganti kembwati simungina. So agotorega chai kare ngo gakeiga. Igo karanga tubwate simungina. Kero kwagendera kumubwatesia aba bamina bake mbagendrete ne skuru. Imba someta ke na barabu gaikerendi nabo gatika. Mba igete secondary. Ya. Onta igete secondary.
Ngi kiari kuirira no bataka bwari ngo bonge gose. Bataka bwa buchete no mungina tari kwinyara njirinde yansi bona era ategemete muna manta tari ngo munyigitari. Bamura bamwe batatu mino cyanko cyao mbare ngo babakoni. Aruka nyobo batangante gusira. Okay. Bono engaki ekarogoteba ngam kero kwaroche ngatigora bwate simamo mino kagendera kumubwatesi. Ngagendera kumubwatesi. Chikonda mwari go chigo senkoinoka. Ekoitoka. Kwaino dende na kimara kanyora chibesa. Echa twari gotora twoira. All right. Nendagira. Nendagira rindi nkuri matwari ngengaiga chibanda twanya twari. Nini toke ngwa mani arengi. Namatoke ngwa marenge. Ngwa marenge lakini bana ikirindagira iteyo. Kakinga nina ki kwa bwate setima mumi no kwigetoga okaranga tigora ndali aho gosaye. Na igete ngarabana tikange nara mu bwate stige gitambi tikange ende bwana. Indi gwacha kogenda bugo. Acha kwenda bwana ngandi kwanse kero mulo ya mukoko tibona atigire skuru. Kara tikange ende njembere bindiria. Oyu mwaka ki kwa roche ngatigora enda bugo. Mwaka nandi tinkunyura. To kunyonyora bia. Umugako ngai mwari kumera nasenge njo mwari ngana mamo mino gukora bibarua nini oso kwanyora tumuntu nde ukaranga inde lyon stigana enda nari gutara gutimosojo ewa ari momerete bantu kagamba rindi akakuira kigima yaya twara gambita mutuka mama so bangai yarenge saba marana ekera kuira rindi na kyuchi tugutuka gasino bana njina karanga ngomugano bw'inyuma yawo ngiyabete mbaroro gakibata mutari bonse bakomenya siki nyumba cyabo ya machiko narutanyare kubwati ayina ronte tonde bono korwigete so bamarani bono kunyomere buno mukungu amachiko kya yabwata na kibuma bwarenge mpaka ugacha ku decide nga bono tikana ndengira neka ono muntu akomenya ko chikolikia abakungu bande kateba ya batingunya yani mnako nyoma nando chakira mwana y'abakungu ando minyo kirojiro kulia bakungu lakini bugimambi yako begete karanya aba bakungu bana ebese kabura goja nyumba takugura sabuni takugura kendi yonsi ataba ya ega bana bugumira manana baro tigangende si amatukale ngamwaberete kama twabere tangi mitinyi nani eri mama mino manyire na manyete na chitaka manya igo tugite konyara nyaye mwana ya ukaratiwira nenga ngarawan tikangira neka nyo bwa kangira mana sabuni teyo kende na kende karatiwira neka nande gwachirenka nande bugimana kibwagenderete ando bugima bana bugakonga pi bana nalibo kongeta bana site nanye kende bana none igyo kurige tayi mpaka bana igana bato igento gyo kurige kubura akintu no chinga mubwate mugondo ose abamura bateranire ko muntu bateranire bana ntubwati nonye namuna emonga yumongina teyo karagake lakini ngo kalima mole tere lakini kali kuisana ngari okarake ebituma bingani na kimokora arusya boy boke baka senka mukonyora kubekira ganta kukaraga sini elikwera nete gocha sei no musacho ina achite kukuoya ya taziti naye tuchiti kumuri ya ugatigera ni ose nande ngwa chito kalengereri ukaenda sana ngatigera ni bana ataba ya tingo chibo Murami no nakibate beta bone karuri kagase ino nandi kwarachire kanye nabaerese irindo bugima NAYAETEIRE baganteiga kiya yate kunyarikana musibati bona iberaka okay igombu ya sana mwancho muri tugenda tugusanga na Salome lakini Sabina nalia kurangeri gunka Salome kwamboka nari tugenda tugusanga nere karo kumurigereria korangana na NAYAETEIRE ngiye byigo ngonte byari gose narwarete gose na mangano bugima bwakongire atari konyore ndagera byigo na ndina bwato bokongu bwa maiso ayua guchikonte bya sege kire busyo Sabina afya yake ronkurigereria koranga no igwete baba aisa yandira gwikira ndo masana singi tindi korora na bete ngotondo chibina tanaye ya tindi korora hello Sabina tindi korora pipi tondo chipi ya tindi korora nonyi nchendo chinaro na aligereri gakurigereri busa akini maisa taikor ya Sabina ngotondo chipi again ya tindi korora nkiye na kore no kora munora kore korora nonyi all right ngayo machando chakirete bona toswasu buruire bwa maiso machando yo chete market 2009 maisa yakachaka ngora ndari korora guchia tambe cheke ngumbu iga mnankurigereri gatin korora guchiare yani ndatonta inga ekwabogete mambe ya moka iunga na maisa tari korora na kimuchando chagete na bogete mambe gemo guchikorigeri gucheke ngumbu iga taba ai iga narara bya boli
Nkinaba. Nkikwaroche ne litatuli ase ne gesunte. Muntu nari korora gochike ng'umbu iga ore gweta. Urtindi komorora buya muna nakarorire muna nari korora kurutang'ani. Maisa yakagenderera. Bono gochi ekara ngorigerie para gochi moino tindi korora kabisa muna nakarorire. Eyuma mbi buna kwaboka. Ing'orangerete mamina komathai ng'ainchu ango orandora ngikiaba. Inje bono nalete nande kerore ngararigire nekinge kiona maisa yambera nekindari korora ebintu bijuraini. Ngigune kwerende omochango ore ime bono kumba kuna iga bono ndari korora buya. Bono nkara nkomia miga ngiguna ne ebintu omochanga getoicha amaiso. Amaiso ase wakorera. Lituke liritang'ani. Ugakora kibono. Ngatei mama yaya amaiso yarwarire ntakire ngende nyagitari. Asiakanga mocho koroya. Ngantei bono mocho korigiri ituko mogende baka basongo. Mochi gochekibwa amaiso. Tukarigiri ituko tukagenda baka basongo. Nganya kogenda bono ororo. Basongo nyagitari n'iki nyinge kire basongo. General. Nganya gochekibu ngacha. Bono kera bante bang'amario. Nteto ntebinga ekero kwigete for the first time nyagitari. Ukaera sumu nyagitari ndi buna kwangeresire buna kwacha gitukuigwa maiso. Nkiagotete na kumurigeta amanye shida. Amurigeta amaiso. Lakini bona gantebiganyo munyagitari amonene. Okay. Nkaganya chiteka na ikomiga. Nyagitari amonene agacha gantebi amaisa yao. Nando choche amario gato gukurikira utaigweti buya ochoche. Ngagenda bona tungachanga. Yana karena aja kuira ni dia kabiri ngabde na nyura mali ora kintindo chichenji. Ante yige ntoko kora egoti bono kopera. Gabe egodi egwiki mutinyi muno. Kende nkeyo. Nonye. Akorora nabo korora mataturi ayo. Mataturi piege suntendo ochi. Ate mama yaya rigichi bese bwa kane tosoke kuruma. Tindo chikende. Kaligichi bese nali batete ngabona yige ntoko kora. Ubone to kwenda tenweki uchigo cheki bwa maisaiyo usino konyeke. Anje nkabanga korengere gaki ngaibone bende bese gocha kurwa. Nchire tenweki Eldoret ime. Bono. Muchando bono ngaswa korengere limono. Chibaka jari sachigacha. Bono chigaswa kunduminda sana paka namba nkura chanda chiri sana. Ekero kwe reporting ante nweki uchikurigerirwa maiso. Ukatwale birengara lyo paka chialsa chika konyora. Chiganyora. Na ichi ugorumenda iga uri kabiri. Chikondo masana paka ngoigobe. China mbona ndete narengeiga. Kwale ngomuntu bumubiro moni. Bwatera bwo Sabina turaenda sense mwende studio tokwira nontebinga ekero gwato mutenu ekingwa chete tenu ekiyo wanya tonye chieti ngikiagerete nende gwikira bono iga ngakiogenderete na maisa yawe ekero gwanda biringa tondo chipi baka bono iga nando ntebyo kugani kwa unkuru kioko otebya bancho barigereria barore gose na kiba kogokonya egera maisa una ndarore mwancho murigeria tuli na Sabina umanyekanite buna Salome nero gontebia mangi buna bogete litukeri moiga na konyoranga maiso akorra mataturi bakabunare bono iga nchina kaga kungaina maiso tali korora buja ngontebia le korto kuru mutimo kongana ki ngakia tebe tuweli bote na ndonyo tebe tuworo batyo ngikegera tatarenda nyagitari mbaka bono iga tobese gosuka enero Ndizi TV obwansu bo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuo Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji
mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiamo naendo mwanchu muligereria no togendete koba na Sabina aiga turi isiko wa mumuro mwabo no erugurari rugurari angeiga kuri ndege geturasima mumuro mwabo oyo korwa Peter olio ngakirete simyangante ngayaya ninchu muragamba na musubati minto obwato muchando bwa maiso ngabono ngukorare onye bono gatando chitarochi muntu ndo bwansiga iga na mangana makongu Sabina nande tuiranire kurwa sense mwende mutumuko bone karwa gotebite nwek okarate ribotika ngikia bwatetie organized nonye no muchango chibasito kogende Mana muchango tochi kokorwe bese kabura igo mpaka boniga mungina tari kwenyara bano ne gintu nyomba konyora ne gasie nkong no emna bano mna toriga na nkuruma mbikende nge nali ya yomuntu bomete pakende nge nanyori bane bese kabura yatonyo kupi mpaka boniga nkwira netinya gitari obatabinga ebesa yaburire karangonya nchirinde yonsi murangonya bararigereria maiso bararenga na kikire bana nande ngatika gali ngaragenda nande ya nyanju ya nyanju bagande bakamurika bagande ibone gali sikira gwatebe tibugo ikirabu na bigwenerete ororo ogendete ataba nande chibese bana chibese chine chiabire bakong akionde bwensi ngosaba no mwe msio ondo Ndizi TV akyankonye na injandu terekende gaki na injandu terekende ngende tenwe kinenja maisarore lakini umete umuntu agokonywa kero nera atemire kore konya mwara atemire ko kubanga no nyumba ya ino yoka muranyara ibesa bike no bole mo squeeze mundara tanga nimba no nakaginga mwatemire nchirende yo kuri gichibeseji asenge nchu mwanchu muri na gokonya abachita isane mono ara gototereri moto monginara one tibibere na bibio kara mba goteri chibesa irenga utakerete nweka tan bande betiare bande bingaye ikororo na buka bara goteri chibesa igo bono ni chibesa chugwika tenwe kinando twale chibesa nke umanyangana kibara gotebi nandi banitagende nchibye toko na bantu babiri nje no yura igo bono koru 2009 mpaka bono bese chinchana gutuka na Sabina gaki wa mangana makongo na kibono bugima bure amaisayu na nchira utarikora na benga bana rijitangani gosebona mentire chieta kamenta pibona ga sira pita korra nonya na sinni nonya na sinni aga sieka pia ga sieka na
na kyo kunyara no eno gutara no gukonya mungino no enyumba singa naro mungino gotira gwekumba kabisa. Bono iga gwara na beko begasie nkongo mungino na bagotema lakini mirende nere narwarete. Na kibono ogokora kindi gyo igotoli gokora nyo kindi gyo nyara gokora kindi gyo no na mache gen koreteru na teigwa macha yaba nisi na iriru pake bafu nisi ke no ene ndagira gen koreteru no mungino korosi ine ro korosi amakongo ayo na makongo akisabe tari kwenyara ogotire igo bono nabo mumenyete igo no ni gintu nyumba konyora ni gasie nkongo abairi baino rende gose musubati mino muraba bande ba mino tige pita barabungu bakonda bagokora na barabu bakogenda bakora ekonda banyore gintu baretera abana babanyu bono umuntu tari mwaba yo minto gocha gukunyura wikare nyuru umwana wawe wikare nyuru umwana wawe asenge njo na bwate familia bonsi mbabwate chi familia bamuraba mino babwate igo umongino gweta chira no gweta jira nere garwarete ekero gitaiyo nabo murigo ekero gitaiyo nabo tokurara buna bona nabo murigo kuruma mbina nyekende gukomena nturamena kende ono gakisabera mangana ayo na makongu kabisa na ande bona tobwati nguru tobwati maiso gocha kwenda no mugondo urime akonye mamumi na senje mamino narora ogotire no mungiro gwenete gutimuka kusaba nonye wensi baboriti chikura aki banyare konkonya se nambe ya Ndizi TV barigereti banyare konkonya nkwagete kura ntwa chete tugake kura iganya byonge school omwamsi yogo no mumaeteringo Vincent yabuga motebi yangu kende Vincent yabuga akingo saba Vincent andonsi asali akyang anduterekende nenje nkerete enweki akuno kugo saba kwa ndoro rwa maisa go nje rwa maisa ne nenchali gereri nyare ko kurigereri egento ke kurigeri kende gyonsi nakora tibye ko munye tuna ko babono buno musigo nara tiro musigo ndocho murita nabarigereria bali bakurigereti onde bwensi ondigereti gaki anyare kondutera gaki se nambe yarigereti ga gaki nenje nyare ko konye ka maisa mbia mono Sabina ntete onye producer ne ko nganchira nkwana na mumuru mwaba chideka ibere chioka achenere karanse giga asingenjo nere omenyete bono muchioyo nere bono utigarite no mungina ekiagara nere mokogoti nere aratuenekeria nga nere orochi musiko mwabo na chagete gukora ande nere ngakirite simi nere ngakirite simirio kalio kawanta isara gakininchu nere aratwa amangana abiroka gusatato igoro ya masubati mwabo ngana kiaganete kwaigure korwa ase Sabina ekerero kiae no gusaba kwae yaganete anyore besange chikumwekitenwek Meldoret arorwa maisae nekera arorwa maiso ntumetenga nechibesa chiko ganeriwa igo kende yonskeli obwate na boko mutumira gwetira se namba yesime ywerega nyeba goteba nga konyo yo mino kare moyo konyo yo mino karoche ekera achira asimore agusaba tarengeiga orocho oelire nonye no mubiri maiso tabuati endagera nobo kongu neba kongu sana kuri ndo mwanchu murigereria koranche na boko okumubekera kende yonsi asesime Sabina ngana yayo mwali kabisa usine ilieli yani ngusaba nonye no oyo tenete county yaito akianda onsi asari gondigereti na Ndizi TV akianyare konkonya leo konye kabisa ankonye bese nenjenjire enda igubije gake kera misa nararo mbia mono sana ono producer nganchire Peter ichenere osago choto ikaranste iga twensi atene na iga nera rakwana mangana abiroka aso mwana wo karibu sana Peter bia mwana soko nganje tumete sino berera kiga muskura asini ni ba akeyo igo karibu sana naye kwa ngakire simi ko gonte ya mangi igoro ya Sabina nkiura tebe nsi deke moiga no kugani kuri kwa asingicho nayo menyete nere mtoto chakira marieta asa marieta ngoro kupita nkana ogaiga bono nje go saba kwa nenda tebe na bono musoti uminda tebe ngaya kene nkei onde gwensi otongirire anyare ga komukonya kende gano nyeno buli go simekera no nganya kende kiriara nyare go komukonya lakini yara nyugeta atageta nyore kende aenda achire nyagitari na muntu ndubansire ndaba konye no nyene ndagira ekora no musigo no nasure bono ekora to kuragera mwaoga no mongina ruguru karinja to kunyara
ekero korwa mwana omino moiboritu nere korwa ase endemo akaigwa maisa aye bono achakire gosareka anda atakonyiri ngosareka are pi ukoire tayari nkwarora ng'a tari kondora nonya ng'ake igo bono tiga tochama buna Bagusii tomokonye nere momoro omwabo nambe nere regabo ase TV yao ekero ogwaka nere okobwata igo bono mwanchi morigereria kora kende gionsi nonya obogima bokong'ete 10 yawe 20 yao 50 100 yemo abakonyora ng'a chiakonyire bagoteba ng'a kidogo kidogo ujaza kibaba ng'ana yao yomweli opita kabisa nando oinikarije antu bari babwate emechando bune yiga mubwate gaiga engote anga yayo ndi kwasietire to muchando muno uyu ta nyara kwebisa ngai kia so atebe nga yani ngwa to muchando uyu no na gikere okumanya niga ng'abantu mbebisa bakwane nabakonyora ng'a bokonyi bwachire ase nabotacha nabakonyora ng'a gwasangire egento keri kiagochandete pia mono sana Peter uyu momoro mwabo Sabina usimo momoro mwabo Salome bachono bekaransiga babwikaine buya kine karokorigereria bono Salome Chelsea chimo chandete chikomoro mienda mariogo tayo ndagira teyo that's why orochi Sabina aromaruwe ngenche kabirejo tiatokonya abantu baminte karo bachire baturereire na intu naritokobarerwa maya bagoteba ng'a mwancho yo mino buna bwianche tae bwieka tokoteba no anche Nyasaye onye tokorancha bari muri na barabwoga iga bana butori na barabwoga iga kibakiri gusaba bokonye ekerenga nukuro bokonye ndinaro bwate yanga ndinaro bwate ndagira kuruga bugusero na bankurutisa mucho machoge chachi bari muri giruti murubule amuko ngakira usimwakire Peter egera to bakonye andonsi ase tokunyale bintu embio mete paraga kanto manyetebo kurinde turasa buchimirioni wasa biruna eliyo kunyara kurwa no ndaru tubekirani abatakonya abantu baminto ndochenga wikiraga abo manchu murigereria omwelekezi ona koroka Victor Sultan bangi bakubwatirana na makogoti Joseph bagonteine biro byitu bikiro mwalio kolenginga kwa watiri moro bilio yiga ande no rwa bakonyi asibuganeirie egera twakira Nyasaye nyambi ya mono narenga se wodi ya Bugusero asibuga kitu South county ya Kisii asina batarira Peter na boigo Sabina kongeresere michando yabo asumuro buliga NAYAETEIRE tambe nibo bagoteba koramaya ogende nchindi gonkuru kwa sara nyarangi onti omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura